Apa lainan kurang jalekan kadenan mangako sampai adia coiko lama rasonyo pasan dia mandang adi menyabui bosan mandang adi menyabui bosan. Raso tarumu sabatang badan mandang kato adia lapekan mandang kato adia lapekan cinta ditunangkan. Ikolah jadinya cinta ditunangkan menurui kanda ayah jomande baru sebulan pernikahan batinlah hancur de perasaan batinlah hancur de perasaan. Bareng channel Endrason. Kemala badan kan dihampirkan jalanlah kalah kasih ulah harato denai ditinggalkan so iko bana untuk nan malam. Ikolah jadinya cinta ditunangkan menurui kanda ayah jomande baru sebulan pernikahan batinlah hancur de perasaan batinlah hancur de perasaan. Kemala badan kan dihampirkan jalanlah kalah kasurui ulah harato denai ditinggalkan so iku bana untuk nan malam. Apa lainan kurang jalekan kadenan mangako sampai adia coiko lama rasonyo pasan dia mandang adi menyabui bosan mandang adi menyabui bosan. Raso tarumu sabatang badan mandang kato
adia lapeka mandang kato adia lapeka ikulah jadinya cinta ditunangkan manurui kanda ayah joman baru sebulan pernikahan batinlah hancur de perasaan batinlah hancur de perasaan. Satu kita